Nii, tere tulemast vaatama Holstra Polli EDGL-i tagumised 9 korvi. Esimesed 9 on vaadatud, väga palju vahvaid viskid nägime ja pikad par kolmed, rasked par neljad ja nüüd back nine'il siis hakkame vaatama ka pikemaid par viitesid ja par neljasid. Minuga siin Markus Saarepuu. Tere! Ja esimese mängijana siis Mauri Vilman, koondskooriks hetkel -12 ja esimesed 9 mängis 3 alla. Väga okei algus selles suhtes. Teine mängija Mats-Erik Töh, kohalik poiss, hetkel siis 9 alla parri, esi9 mängis -2, ka samamoodi täiesti okei. Kolmandana siis Leaderpoolis Roland Kõur, koondskoor hetkel -7 ja, või siis -9 ja hetkel ka samuti mängib -2 esimesed 9 korvi. Ja viimase mängijana leadkaardis Kristo Raik. Alguses oli -5 skoor, nüüd on skoor -8. Et siin on ikka kõik on enam-vähem minekut teinud, keegi väga plähmerdanud ei ole. Vaatame jah, kuidas nad siin kohe 10. rajal hakkama saavad. 10. rada, 132 meetrit, par 3. Tahab siukest ründav play on see, et nad viskavad tagant käega midagi, mis läheks üle, hoiaks natuke aega ja siis kindlalt hajuks seal lõpus vasakule, et seda sinna korvi poole mängida. Samas saab ka lihtsaks pariks mängida selle mingisugune eestkäega haiser või tagantkäega mingisugune aeglasem ketas, lihtsalt tee peale lisata ja sealt edasi mängida. Ma miskipärast arvan, et siin ei lähe keegi kuidagi turvaliselt seda 3-ks mängima. Pigem just mitte, et siuke rünnatav par 3 ta on kindlasti mitte nagu lihtsamate radade kategoorias, aga on võimalik täitsa pördi võtta siin tagantkäega, kui midagi üle minema saada. Ja kõik mängijad siin üsna head tagantkäe oskustega on. Vaatame, kuidas Mauri seda lahendab siin. Tuleb päris hästi ju. Kas tuleb läbi ilusti? Väga kaunis. Väga kaunis viisa tõesti, jah. Siin samuti on natukene seda võsa vähemaks võetud, et natuke mänguruumi rohkem, aga alguses tundus seda, et natuke kitsas, aga ilusti läks sealt läbi ja piisavalt lahja ketas vist oli, et natukene ka üle keeras ja sai selle distantsi ilusti kätte. Ja. Mats suhteliselt sarnase joonega. Kas see on nüüd natuke pahandus? Gramm paremale. No siin on lihtne seda paremale eksimust teha ka. Ja. Ma arvan, peamised eksimused ongi tagantkäe viske puhul sinna paremale ja seal midagi lihtsalt terendamas ei ole, et par on üsna keeruline jällegi, muidugi oleneb, kuhu seal ketas kiki saab. Kristo siin rohkem haiser joone peale, et laseb ketal ise üle minna. See näeb väga hea liin välja, et tõsiselt ilus ise ja tegelikult ongi siin korvi lähistel ka. Suusarada ilust täitsa kaasas kipata ka, nii et lumest kasu ka kunagi natuke. Nii, ja lilleline Roland. Legenda. Täpselt nii. Vaatame. Legenda käes ja viskab. Natuke liiga palju. Aga jõuab tagasi või? Ei, sinna paremale tee äärde, ütleme nii, et võib-olla äkki pikk mingisugune proovi saab anda. Aga. No tegelikult ei ole üldse halb ise. Et kui juba korvi näed lähemal kui, ma ei tea, 40 meetrit, 30 meetrit, et on väga hästi tehtud. Jah, eks seda me ei tea, kas Roland ise sellega rahul oli, aga ütleme nii, et tulemus midagi halba otseselt ei olnud lihtsalt, et pördi lihtne kindlasti olema ei saa, aga võimalused on olemas. Mats siin otsib kohta. Vist ei ole väga palju teha. Tähendab, et tuleb see väljavise teha siin, proovida see paugiks mängida, aga ega tegelikult ei ole ka siit veel see paugi midagi lihtsalt, et see tagantkäe nurk siin palju puid asju on takistamas, et vaatame, kas Mats äkki mahub läbi siit kuidagi ja saab oma 4 võetud. Ta on päris terav on seda tagantkäe lähenemisnurk sealt, aga Mats mahtus ilusti kõigest läbi ja tegelikult väga reaalne 4. Ja täitsa green'i maandus on nagu Rolandil isegi täitsa hea variant siit. Siit saab jah, täitsa isegi pördid proovida. Puhaselt ei ole midagi tal ees. Kuidas see õnnestub, gramm madalaks jääb. Ja natukene madal, aga ütleme niimoodi, et pigem ikkagi hea resultaat selle avadraiviga. Ja Kristo ka tegelikult ikkagi tiibelt päris hea drive arvestades, et ilusti siin
mis ta võib olla 9-10 meetrit puttida. noh, Heiser Flipist niimoodi usaldada, et ta lõpuni üle jääb kandma, väga-väga tehniline, väga hea vise. ja siit oleks birdie Kristal väga magus, et saab ilusti Matsil ja Rolandil kohe sabast kinni, Maurile ka natuke lähemale. nii, ilusti korvi. väga-väga ilusti kasutas selle kogu korvi pikkuse kasutas ära ilusti. ja energiat hoidis ka maksimaalselt kokku ja absoluutselt. täisjõul edasi, nii et Krista siin ilusti on alustanud back nine'i. väga hästi. Matsil siis bogey putt. Ja samamoodi väga-väga hästi. Tegelikult jah, selles suhtes tahaks nagu öelda, et hea bogey, et arvestades avadrive'i, siis rohkem ei jäänud taga välja võtta. Ja see, et ta pidi sealt ennast välja viskama ja siis suutis sealt visata ühe korraliku viske korvi lahistele, et sealt ära puttida. Super. Ja Mauril ka väga-väga hea birdie. Ja Mauri siin sai vaadata, kuidas teised pikkade puttidega võitlevad ja läks ise pani ilusti 5 pealt, et täitsa muljet avaldav drive. Nii. 11. rada siis, par 4, 190 meetrit, üsna pikk ja looklev koridor ja ideaalis tahaks jõuda ja nii-öelda esimese viskega jääda ikkagi tee peale, kuna siis jäävad sul nii-öelda lähenemise variandid, aga tihtipeale siin metsast ennast leitakse ja siis on rohkem juba siuke parri päästmine, et siin paremal selle elektriposti kõrval jääb ka relief area, kus siis on nii-öelda vesine, kust mängijad saavad siis ennast meetri võtta ja edasi mängida ilma karistuseta, et jälle see aasta see OB-na ei mängi ja korv jääb siia lagendiku juurde. Ja üldiselt mängitakse rohkem tagantkäega, et see koridor lihtsalt nagu oma olemuselt soosib tagantkäinud rohkem, aga vaatame, kas äkki keegi näitab, kuidas eeskäega seda ise käib. No see on täpselt siuke rada, et kus võib näha väga ilusaid tagantkäe viskeid, hästi pikki ja looklevaid, et kuna terve teedega nagu natuke alla mäge mängib, siis võib tõesti pikka ilusat lendu näha, nagu Mauriga ja see vise on super ilus. Minu meelest see oli veel aeglane ketas ka, et see püsiks seal kuskil seal fairway lähedal. See oli väga kaunis vise, et sealt ilmselt Maurile üsna siuke lihtne lähenemine tegelikult jääb. Aga Krista läheb siin väga kiire kettaga ja tundub, et väga ründavat liini ka. Vaatame, kuidas tal õnnestub. Jällegi Holster need ise loomulik ka, siuke kõrguste vahe ka sees jälle, et see kõrguse tabamine on siin ka hästi oluline. Nii, suures Aiseris läheb ära, aga jääb kangeks vist. No nõks kõrge oli, et just see, mis sa ütlesid, et see kõrguste tabamine, et ega isegi kui sa siin viskad alastabiilset ketast, siis kui liiga kõrgele viskad, et siis ta ei hakka üle minema. Ja siin Roland. Gramm vist läheb palju üle. Natukene, aga äkki ja lükkas sinna teisele poole äärde, et on, ütleme nii, et mingisugused variandid on, et vise jääb veel päris pikk, aga vähemalt tee peal, et ei pea nagu otseselt scramblima seal, et ja no birdie on mängus selles suhtes. Ja nii, ja Mats Eerik ka tagant käega. Üsna siukse kõrge kaarega, aga kas kasutab ruumi ära? Ja oi, kui hea. Tuli ilusti tee peale tagasi, et siit on kõik võimalused. Tõsiselt hästi hoiti seda viset. Ja et sinna, kui see oleks sinna sisse kerinud ennast kuidagi, sealt ei oleks mitte midagi enam olnud, oleks pidanud võib-olla samasuguse väikse puti välja tegema. Ja Roland ka ikkagi nii-öelda birdie mängimise mõttes on väga keeruline koht, et vaatame. Tundub üsna kiire kettaga, ta siin tagantkäega seda viskama läheb, et kas suudab luua mingi birdie vaate endale. Opa tiiv. Nii, ja päris hüppa ka veits edasi. Päris hea viske teeb, et saab täitsa birdit proovida. Ja no sealt kohast selline vise Heiser flip niimoodi, see on ikkagi meistriklass selles suhtes. Ja nüüd Kristal veel mitu korda keerulisem koht, et stand still ja fore ja et jällegi birdie võtmise mõttes äärmiselt keeruline. Aga vaatame, äkki mingi fore annuka driveriga siin saab õljum panna. Ja me ei mängis seda kollast korvi, mis siin ees paistab igaks juhuks. Et siin on ka teine layout rajal.
see on nüüd seal reliifala lähedal, on ju. Mhm. Et jällegi selle eest mingit karistust ei saa, kui sinna sisse viskad, et lihtsalt sinna ei pea sisse ronima. Ja, no parri mängimiseks on see Kristo koht nagu väga head. Jaa. Saab kõike teha. Ja Matsilt väga soliidne teine vise, et grammist jäi madalaks, et tal ikkagi jääb siuke C2 putt, aga noh. No sellest just ta putib pördit kuskilt, ma ei tea, 12 meetri pealt, et see pigem on hea, et muidugi jah, tema kohast võib-olla oleks rohkem tahtnud, aga... Ja Mauri siin väga hea avadrive'i teinud, vaatame, kas suudab teise hea viske otsa teha. Tundub päris lubav käest välja minnes. Ja, täpselt nii. Väga hea vise. Ja Kristol natukene siit veel teha. Suhteliselt tundub väga tihke nurk olevat. Ja mingi kõrge aiser siit on tulemas. Ja. Vaatame, kas suudab siit parri päästa. Või no miks mitte bördi äkki throwiniga. Nii kõrgele see ketas läheb. Tundus hea, seni kuni ketast näha oli. Matsil ikkagi tegelikult tundus võib-olla gramm lühem putt, aga ikkagi täitsa tester on tal jäänud. Ilmselt see palk selle lennu seal varem peatas, kui ta soovinud oleks. Pigem küll, jah. Aga võimalus on olemas. Lennu algus tundus küll väga hea, aga lõpus kuidagi. Natuke langes ära sealt, jah, liiga vara, et ja nüüd Rolandil ka tollest kohast, kus ta oli, luua endale bördi võimalus, see on ainult boonus, et no igaüks mööda, selleks on nagu väga vinge bördi selle koha pealt. Ja Mauri ka ikkagi üllatavalt pikem putt, kui ma nii-öelda lähenemise põhjal arvasin. Ja ta tundus olevat ikkagi väga korvi all, et aga on ikkagi natuke veel teha. Okei, no gramm oli vasakul, aga noh, mõnikord püüab sellise, mõni mitte. Kahjuks osutuse selliseks, mis seda putti seekord vastu võtta ei tahtnud. Kristo siin parri vormistamas. Väga ilusti, täiesti kümpi. Siin ei olnud küll ohtu, et ta kuidagi sealt välja ronib, et väga ilus putt. Nii ülejäänud oli siis ka Rolandil veel mingisugune 4 meetrit umbes. 5 meetrit puttida. Saab ilusti hakkama sellega. Jah, ülejäänud lihtsalt tõstavad sisse ja vist on par frame. Paistab seda, jah. Ja nüüd läheme siis par 5-le, 194 meetrit, rada number 12. Esimese viskega tahad visata lihtsalt pikalt ja sirgelt. Ükskõik kuidas, lihtsalt pikk ja sirge vise, et sinna tee peale jääda. Parem vasak pool pigem jällegi karistavad ja võtavad selle bördi kohe mängust välja. Ütleme nii, et ideaalsed avavisked maanduvad kuskil siin, võib-olla natuke lühemalt. Teise viskega oleks vaja saada siit mäest ülesse. Seda kollast korvi me ei mängi, me lähme veel edasi. Kui me saame mäe peale ära, siis on jäänud võrdlemisi lihtne lähenemine ja vaja putt ära panna ja ütleme, et nii ongi see bördi mängitud. Et minu meelest see on selline rada, kus pigem tahaksid seda bördit saada, et lihtsalt see on üleüldiselt radadena on ta natukene lihtsam kui teised. Jah, aga kindlasti tahab saada ikkagi nagu mitu väga head viset ennem, kui sul üldse mingid bördi variandid seal tekkida saavad. Absoluutselt. Ja siit Mauril näeme, et natukene jääb see vise haiserisse ja vasakule, et sealt kindlasti midagi väga lihtsalt tulemas ei ole. Ja teisem siis Kristo. Vaatan huvitav, kas siin ka iigleid, õige jah, minu enda puhul oli Marger Krumm, kes võttis siit iigli. Iigli või? Ja teine ring ja see oli ka 2 päeva peale siis ainus iigel, nii et tervitused Margerile. Täpselt nii, et siit iigliga võidad fieldi pealt päris hästi neid viskeid. Ja see Kristo vise, kus ta hetkel jäi sinna natuke enne mäge või küngast, seal on bördi mängus, aga ta on väga keeruline.
et ja see läheb natuke palju üle, kas jõuab tagasi tulla. Aga distantsi sai vist päris hea kätte, et äkki Rolandil midagi avaneb sealt juba. Jaa. Ja Matsil samamoodi natukene paremale poole ja ka leidis jälle täiesti tee keskele selle lennu, et hoitakse natukene kodumängijad ka. Matsil on puudega läbi räägitud kõik. Kristal kõrge Aiseri viskab. Väga keeruline jalgade oli seal, et ei näinud otseselt, kuhu ketas kukkus ka, aga mingisuguse lennu tõesti kätte sai. Matsil nüüd see nurk on ikkagi juba piisavalt selles suhtes mugav, et siin ei pea enam suurt annukakaart viskama, et saab nagu natukene nii-öelda olla flatima viske siit teha, aga vaatame, kuidas ta lahendab siit selle viske. Kõrge annuks peale kandma. Ja nüüd leidis ilusti keskele. Ei, väga hästi. Sealt on juba kõik mängitav. Rolandi ka tegelikult ikkagi päris hea koht, et nii-öelda käpp on ees täitsa suure. Ja saab siit selle viske teele panna. Küll natuke jääb kitsaks, aga... Jah, no seal ei taha küll kitsas olla, et selle teise viskega tahad olla kindlasti kas vasakul ääres või keskel, aga mitte kunagi seal paremal, sellepärast, et sealt paremalt ikkagi tegelikult ju liini ei ole. Jah, et seal läheb ilmselt üsna keeruliseks, aga jällegi kunagi Holstris ei tea, et sul võivad tekkida seal mingisugused liinid, mida varem ei ole võib-olla märkanud. Nii, Kristal ka siin tundub vist, et seda ühte koridori siin proovima läheb. Siit tegelikult ilmselt hea viske korral on võimalik täitsa sinna mäe üles jõuda. Aga asend on keeruline. Kogu keha jõu sinna viskes seda pani. Ja tundus tegelikult täitsa okei. Ei tea, kas ta jõudis, vaatame, kuhu ta jõudis pärast, aga... Ilmselt sinna nuki peale jõudis, et korvile vaadek juba kaugelt paistab. Mauril siin on päris keeruline koht, et see nõuab väga kõrget eestkea Aiserit. Ja resultaat täitsa okei, putil ilusti, et... Jah, täitsa arvestav kohta. Need ongi Roland. Ja, paremal pool. Valikuid on palju, aga kõik valikud on väiksed ja keerulised, et... Jah. Et ühe Aiseri käpid on valinud, vaatame, kas mahub ka sinna. Tundub, et tuleb läbi. Joo, huigu hästi tuli läbi või. Ja pidin oma sõnu sööma selles suhtes, et sealt ikkagi on järelikult teed. No Rolandil muidugi jõudis ketas nagu üsna korvi lähedale. Jaa, seda küll. Üsna vanglas, aga vähemalt korvi lähedal. Kristal ka siin pikk, aga siiski võimalus. Hüppega teele tundub päris hea. Väga okei run. Jah, Gramm vara tuli sealt kettidest läbi, aga Mauri ka siin vist äkki isegi on suht ringi joone peal. 10 meetrit midagi sellist 11. Huvitav, kas sa tead, millega Mauri putib ka? Kettaga? Aga mis täpsemalt, mis kettaga? MVP kettaga? Mingisugune aatom või mis ta alla võib. Igatahes seekord see ketas korvi kahjuks ei maandu. Kahju. Siit ka samamoodi ei leia hetkel poisid siin seda korvi põhja veel. Vaatame äkki Roland. Ja ilusti. Väga kena pärdi. Viimased siis täpinid ka veel. Esimene par 5 kohe mängitud saab. Aga ikkagi tundub, et selles suhtes ilma punastetest läbi saame, et keegi midagi väga palju ära ei anna. Rolandist ühe viski võtab tagasi. Jep. Ja 13. rada Holstri ja Polli discgolfi pargis, siis on par 3, 86 meetrit. Ja siin pikkade keeruliste radade vahel on ta üks siuke, päris hingetõmbepausis öelda, aga kindlasti siuke rada, kus ta ikkagi iga mängija pöördit tahab võtta, et siuke soosib sellist tagantkäe mingit keskmaa võib-olla fairway'ga viset kerges Aiseris mäe otsa, et kuna võrreldes teiste radade on siuke lühike,
ja fairway on võrdlemisi suur, siis siit birdisid ka palju tegelikult võetakse. Kindlasti leaderpooli poisid siin ka kõik birdi mõtteid mõlgutavad. Ja ütleme niimoodi, et see on ikkagi siuke, mis tegelikult natukene kohustab sind seda birdit võtma, et ta on ikkagi võrdlemisi lihtne rada võrreldes ülejäänud pargiga. Et aga noh, samamoodi jällegi mitte midagi ei ole kindel, et siin on ikkagi vaja visata mäest üles jälle ja sul on ikkagi tunnel ka, et vaatame Rolandil jõudis küll. Vaatame, see on väga lihtne tegelikult ka eksida, et selles suhtes ei saa öelda, et ta nüüd nagu otseselt täitsa lihtne rada, aga võrreldes teiste radadega, siis kindlasti lihtsamate hulkade kuulub ja Mauri teeb siin musterneedis jälle, et kuidas see rada mängida, kuidas seda rada mängima peaks. Aga see oli huvitav, et ta läks nii nagu paremalt äärest. Ja, tundus, et usaldaski sellist ketta nagu üle stabiilsust ja lihtsalt lasi kettal tööd teha. Järelikult, jah. See on nüüd nõksvara. Aga äkki leiab. Ei leia kahjuks. Ütleme, et seal vasakul on ka siuke, et korvi ilmselt näed, aga ega midagi lihtsalt seal ei ole, et nii-öelda birdi mõttes, et parri peaks sealt ilusti kätte saama. Mats ka gramm kitsalt läheb. Jah, minu meelest siin rajal ongi kõige tavalisem eksimus on lihtsalt kitsaks. Et kuna ta mängib mäest üles, siis seda kettat teeb üle stabiilsemaks ja kohe, kui natuke lõdva käega või natuke haiseris viskad, siis kohe oled seal samas, kus on Kristo ja Mats. Ja Kristo üks lähenemise teeb. Uba. See oli päris hea proov ju. See oli isegi täitsa proov, tundub. Ja Matsil tegelikult täitsa hea võimalus siit üks birdi veel võtta. C2 oleks siin väga mõnus vormistada. Vaatame, kas kahju jälle Matsil ei jää need putterid sinna korvi praegu. Natukene jäi puudu ainult. Rolandi ka tegelikult pikk putt, aga oi, kui ilusti südamesse. Super vise. Birdi võtab. Tegelikult nüüd ka nii-öelda Mauri ja Roland hakkavad vaikselt vahet kasvatama teistega. Ja need skoorid muutuvad jah siukseks, et tundub, et muidugi midagi ei ole siin Holstresel kindlat, et rada on väga, väga keeruline ja korve on veel palju. Nii, ja Mauri saab jälle üsna lähedalt siis lihtsalt sisse tõsta. Ja Mats samamoodi, aga Mats parri jaoks siis. Rada number 14. Mina ütleks, et see on hästi äge rada on, sellepärast, et siin võimalusi on jällegi mitu. Par 390 meetrit mängib minu arvates eestkäe Anheuser Flexi, et midagi üle stabiilselt visata enam-vähem vertikaalloodis välja ja siis lasta tal ise oma tööd teha ja sinna kuskile korvilähistele kukkuda, et aga tahakski näha, et kuidas siin leadcardi poisid mängivad, Rolandil näeme kohe käes samamoodi. Eestkäe joon, Anheuser oli seal juba käe sees. Ja, aga ma mainiks, et need, kes ise koha peale käinud, et selle raja pealt on üks keskmine puu ära võetud, mis natuke teeb seda käppi suuremaks ja lihtsamaks. Aga siiski on tegu ikkagi üsna keerulise par 3-ga jälle, kust birdit võtta, et siuke ebatavalist viset nõuab, et Markus ütles ka siukse kange kettaga fore siuke hakkimine ta on. Ta mängib alguses mäest üles ja siis mäest alla, et väga äge jälle kõrguste vahe. Lauri läheb üldse Haiseriga tegelikult vist mingisugune lahjem ketas. Ja Haiser flip, jah. Ja tegelikult ma olen isegi näinud päris mitmeid mängimaski lihtsalt niimoodi, et kerge annukas peale ja loodavad, et läheb läbi. Et tegelikult siin seda peamist liini tihtipeale ei tabatagi üldse, sest et see on ikkagi väga väljakutsuv liin. Et mängid sinna alla orgu, mängid midagi sisse ja loodad, et seal on midagi. Et ta sealt oma tee kuskil alla leiab. Kristo saab nüüd väga paha kiki. Mingisuguse kiki, jah, et sealt läheb kindlasti organiseerimiseks. Parriga, jah. Saame näha, kuidas Kristo lahendab sealt, aga parr on sealt ilmselt parim võimalik nagu valik, mis sealt tulla saab. Tundub, et mingi ketas siin õljub pikemalt aega. Mingisugune kolin käis ainult. Jaa,
nii, ja Kristo ongi nüüd siis üritamas oma parri vormistada, aga midagi lihtsalt siin ei ole, et järgmine fore annukas on ette võetud, vist tundub, ja ta on Haisel siis. aga jäi kinni ikkagi. See ei ole ka veel lihtne. Ja nii, Mats ka tegelikult ikkagi pikk lähenemine minna, et üsna keeruline see parri võtmine siit, aga natukene lihtsam ise kui Kristol, vaatama, kas õnnestub. Tuleb ilusti ja Mats väga hästi tegelikult lahendatud see vise, et ja väga ilusti pani ennast sinna putile, et no siin Kristo tahaks vahva ära panna, et päris maaliline putt. Jaa, väga kaunis oleks. Come on, Kristo. Tundub üsna otsustavalt rannimas, aga läheb. Ja tegelikult üldse siuke hea mõte, et nagu agressiivselt otse korvi peale, et tagant tuleb nii-öelda maapind vastu, aga kahjuks natuke madalaks jäi. Kõige naljakam oleks see, kui ta tegelikult tahtis lay-upida ja siis me räägime, et ops, et see on suht hea mõte, et siit rannida niimoodi teravalt agressiivselt. Et no, teeb näljane mulje. Jaa. Nii, Roland ka vaatab ühelt poolt teiselt poolt ja ketta teele paneb. Väga ilusti. Väga hästi tehtud. Mauril pördi võimalus. Pördi võimalus just, jah. See oleks jälle võrreldes teiste leaderpooli mängijatega, siis saaksid veel vahet suurendada, et ma arvan, Mauri kindlasti seda putti tahab. Ega üks mitte seekord, et Mauril on hästi äge spin putt on, et tegelikult tema oli hetkel mingi, ma ei tea, 15 või? Et noh, et sealt lihtsalt siukse käe ja randme pealt ilusti täiesti sinna korvi poole, et ja Mats ka saab on parri kätte, parim, mis tal lavadrivist põhimõtteliselt võtta oli, et jaa, kindlasti, et see oli super. Nii, ja teistel poistel ka siis veel mõned putid jäänud. Õnneks midagi keerulist ei ole. Jaa, olemas. Ja Mauri ja Kristo siis samuti. Jaa. 3 parri, 1 poogis ikka täitsa tavaline, et pördis näeb siin arvu. Jaa, just. Ja nüüd üks äge võimalus toetada Disc Golf Expressi Patreoni liikmena. Liitudes näed sisu enne kui teised. Osaled üliägedatel loosimistel, kettajad, mis meil just oli, eratrennid ja oled kursis, mis järgmiseks, et räägitakse kõik ette ja uskuge mind, et sealt on päris ägedat on tulemas. Nii, ja rada 15. Nagu lubatud, siis Backmanil pikad rajad meid ootavad järjekordne par 5, 227 meetrit. Et siuke väljakutsu par 5, pead jälle tegema mitu väga head viset, et siin pördit mängida. Mängitakse nii eestki kui tagantkäega, ütleme kõige tavalisem maandumiskoht ongi umbes siin, kus praegu kaamera on, kus väga head visked maanduvad. Tuleb teha siuke väike lay-up vise ja siis hakkad juba vaikselt jõudma ka korvi juurde, kus siis sooritada järgmist visked, et kindlasti pikk rada, kus võib palju valesti minna, aga par 5 on kindlasti sellised rajad, kust meie leaderpooli poisid rohelisi linde endal siis kaardi peale tahaksid ka saada. Vaatame, kuidas siin lähenetakse tagant käega. Roland avamas on. Mingisugune aeglasem ketas, ma arvan, tahab lihtsalt sirgeks visata seda ja tee peale jääda. Jaa. Ega siin tegelikult tii pealt otsest suurt vahet olegi, kas viskad tagant käe eest käega, plaan on üsna sarnane. Ja Roland ilusti jääb seisma ka, et täpselt see koht, kus olla tahad. Jaa, väga kaunis avavise. Täpselt siukene õpikust, et lihtsalt keskmaaga haiserist välja, sirgeks, hoiab, kukub. Ma arvan, Mauri läheb midagi sarnast tegema. Tundus nagu kiirem, vaata. Et äkki ta oleks ikkagi rohkem ründama, aga lõpetas seal natuke vasakul. Nii, Mats ka tagant käsi. Ja tundub, et purjetavad see silt nüüd ette jääks. Ei jäänud. Napilt aga ei jäänud. Ja see silt kindlasti valusaid tabamusi on saanud, et nii sildil on valus kui ka mängijal ilmselt. Ilmselt on see valu on kahepoolne, jah. Ja. Aga kõik mängijad ikkagi tagantkäe kasuks otsustavad. See on päris huvitav.
ma ise oleks arvanud, et Kristo ja Mauri näiteks viskavad eest käega. jaa, aga tundub, et tagantkäsi siin eelistuseks langes ja Kristo ka huvitav, täpselt nüüd aru ei saanudki, et üsnagi nii-öelda ründavalt nad Mauriga läksid viskama, et ma arvan, et üritati siis sealt pöördest võib-olla sinna täitsa pöörde juurde jõuda. Võib-olla isegi pöördest nagu edasi mängida kuidagi, et üsna ründava mänguga, agressiivse mängustiiliga nad siin lähenesid. Aga Mauril ka tegelikult isegi kui tiibelt vise nagu 100% ei õnnestunud, siis täiesti pöördi võimalused on veel olemas, kui nüüd see vise õnnestub. Ja täitsa huvitavas kohas, et sealt ilmselgelt see lähenemine saab olema keeruline, aga ma arvan, et tal on täitsa kõik need võimalused seal olemas, et vaatame Matsi siin teist viset. Ja nüüd ongi selle paari viiel on nagu vahvad, et hästi palju erinevaid viskeid on sul vaja, et esimene on niisugune tagantkäige sirge, niisugune tugev vise ja siis pead tegema niisugune põksu, mis nüüd kahjuks Matsil küll ebaõnnestus. Jah, et sa ei saa lihtsalt lahmida, et pead ikkagi viskama suhteliselt kõvasti. Ta paneb see ikka proovile nagu kõiksugused visked, et ütleme, kas nüüd äkki Kristo ise vist peaks kaamerasse kohe varsti jõudma. Nii, jälle mingi tõks käis. Ja nüüd siis Roland. No see koht avaviskena võtaks ju iga päev. Väga hea koht. Nurk on natukene küll kitsast, täiesti ideaalmaailmas võib-olla tahaks veel teest paremal pool olla, aga ikkagi väga nagu hea avadrive. See oli pigem hea puu, et jällegi selle teise viskega tahad ka olla pigem tee keskel kui kuskil metsa sees, et siin Kristol võimalik natukene ründavalt mängida. No nii, kas tuleb ilusti lõpuni välja? Väga ilusti. Ja väga ilusti. Väga korralik vise ikka. Väga hästi tehtud. Nii, Mats oma 3. viset vist tegemas. Ja tegelikult Pördi tegelikult on mängus siit veel, et tuleb teha ikka tummine eestke lähenemine, aga midagi võimetut ei ole. Jah, tal see teine vise natuke ebaõnnestus, et jäi liiga kitsaks ja siis kohe puuoksad võtsid kinni. Aga nüüd Anheuser ta teele paneb ja natukene ta sinna tema poolt vaadates siis vasakule kisub, et natukene liiga palju läks ta sinna. Ja Roland siin eest käega, siis nüüd ongi seda lähenemist tegemas. Tundub ilus ikka pehme. Kas jääb kinni ka? Ja ringis sees ilusti on. Võimalus jälle pöördi võtta. Ja Mauri ka tegelikult tundus, et ta jäi kuskile nagu metsa sisse, aga mingisugune auk tal paistab olevat. Vaatame, kuidas seda tabab. Ja. Pigem ilusti ju. Pigem väga ilusti. Tuli ilusti puudavalt läbi ka ja super vise. See õnnestus. Nüüd siis Mats. Veel üks eest käib ise. Ei tundu jälle siuke pool põlve pealt vise ja mingid palgid seal ees on, et midagi lihtsalt ei tundu olevat, aga vaatame, kuidas tuleb täitsa läbi, et mingi puupõrke seal saab, aga ringis sees ja saab puttida. Ja Kristal siit on pördiputt. Jah, peaks olema küll. Kõigi eelduste kohaselt. Ja ilusti. Ja väga ilusti seda selle ära valmistab. Seda paneb täitsa hea pördi siit jälle võetud. Nüüd siis Rolandi kord. Aga jah, selles suhtes, et Roland ja Mauri ilmselt ka suure tõenäosusega siit pördidega ära lähevad, et Kristo peab siin veel taga hakkama tempot tegema, et neid püüda. Ja täpselt nii, et Roland selle kätte saab. Väga ilus putt ka. Vaatame, kas ka Mauri ja Mats suudavad ilma eksimusteta siit greenilt ära minna. Ja olemas. Korvi põhjast on. Isegi siit 4 meetri pealt Mauri võtab ilusti maja, keskendub ja putib sisse ja tänab korvi ka. Ja jõuame rajale number 16.
par 4, 175 meetrit, jälle Holstre-Pollile omane, et kõigepealt mäest üles, siis mäest alla. Vahepeal on üks kollane korv, kuhu siis see on võimalik visata. Ideaalis seal olla ei taha, pigem tahad olla kuskil siinkandis selle jaoks, et näha korvi ja et oleks mingisugune hea tunnel ka. Korv ise on päris ägeda kallaku peal minu meelest, et siin isegi kui korvi juurde viskad ja putid, et siis kui elementi ei taba või tabad mingisugust rauda kuskilt, et siis pigem ta kipub ikkagi sealt ära minema kuidagi ja lähenemised ka ei taha väga hästi jääda. Ja seal on nähtud neid rolle igasuguseid, et green on siin rajal üsna keeruline. Aga tiibelt ilmselt üsna niisugust tagantkäeviset soosiv rada on. Võib-olla kui täitsa nagu väga agressiivselt mängida, siis mingisugune eestkäe üle minev, aga siin ei ole otseselt põhjust nüüd üüber agressiivselt nii-öelda siis eestkäega suruma midagi minna, et see, mis Roland tegi, on täiesti piisav bördi võtmiseks. Ma ütleks, et see on ülihea ise. Ilusti sealt läbi, vasakul servas ka, et tegelikult peaks päris mugav olema. Ja, aga ta ei ole ka täitsa siuke nii-öelda tavaline haiserv ise lihtsalt, et ta peab natuke ka edasi suruma, et lihtsalt haiseriga jääd siia nii-öelda vasakule siis kinni, aga ta peab olema siuke kergelt üle stabiilne, et ta hoiaks ka sirgelt mingi aja ja tegelikult Mauriga täitsa heasse kohta lõpuks jõuab oma kättega. Jah, see puukik aitas teda kindlasti. Ja Kristo ka tagantkäega. No tundub loogiline, et kõik lähevad siin tagantkäega, sest et see on ikkagi siuke nagu pigem baasvise, et ei ole nagu midagi eriskummalist. Ja pigem oleks kummaline, kui kõik läheksid eestkäega. Pigem küll. Vaatame, kuidas nii tuleb. Puudest nüüd läbi mahub. Aga sai üsna paha kiki, et tundus küll, et tee äärde jäi, aga sealt on ikkagi väga pikk distants nii-öelda korvini minna. No vasakule lühikeseks tõesti ei taha jääda, et seal on minu meelest hulka tihedam kui paremal. Nii, ja Matsi ketas. Ja see tundus käest natukene vara ära minevat ja jõudiski sinna vasakule poole. No siit on põhimõtteliselt bördi juba kohe nagu mängust väljas, et pigem on proovid võimalikult siuke tark parr. Ja ütleme nii, et Matsil oli ka viskele minek oli üles mäkk, aga ma ei tea, missuguse valemiga see ketas siis praegu sellisse kohta jõudis, et tulemus väga hea, ise väga keeruline, aga Matsil võimalus paar päästa. Siit näeme siis Kristot teist viset tegemas, kiire kettaga mäest alla. Kui see nüüd natuke üle läheks. Aga jah, mingisugune asi on. Aga muidugi mulle meeldib see Kristo mõte, et visata võib-olla natuke sinna kõrgemale ülesse ja paremale ja lasta tal siis ise natuke allapoole sinna veerida. Et see tundub väga hea mõte. Ja, tundub siis nagu siuke arvestades seda nii-öelda korvi, kus korv asetseb, siis kindlasti mõistlik ta on. Ja. Mauri siin jälle ühe green hiti endale ja siis scorecardile kirjutada saab. Rollkor ka. Siis siuke fore lähenemine jäänud. Annukas peale ja fleksima. Tuleb päris kaunilt. Väga ilusti. Ja ilusti seisma ka. Jah, et mingisuguse aeglasema kettaga minnes ja kui ta sinna veel kuidagi maandub nagu flatilt ka, et siis ilmselt ta jääb sinna ja see on siukene ideaalne lähenemine, et aga haiserid reeglina tulevad sealt kõik jälle riburada pidi tagasi alla, nagu siin ka kahjuks see polnud nagu muidugi päris see, et see oli lihtsalt mingisugune väike känd jäi seal ette, aga muidu jah, üldiselt kui asi sinna ikkagi haiseris kukub, et eestkäega, et siis ta pigem alla tahab tulla. Kristo siin päikses äras üritab maas vormistada oma bördit. Ka tegelikult keeruline putt ikkagi, et nii kui sa eksid sellega putiga, siis ta läheb päris kaugele korvist ja see rolli oht on täpselt samamoodi nii lähenemisel kui putil. Aga jäi sinna. Jäi seisma, aga Kristo kindlasti seda puti tahtis. Pigem tahtis. Sest ainult paar rada tegelikult lõpuni jäänud on ja iga vise loeb. Ja, et seisud on üsna tihedad, me täpselt ei tea, mis teised pundid taga teevad, aga vaatame, kas Mats nüüd
jällegi väga hea putt mõtlesin, et siit jällegi on oluliselt mugavam puttida, et sul see kallak jääb nii-öelda ketta suhtes niimoodi, et isegi kui sa eksid, siis suure tõenäosusega see ketas pidama jääb, aga Mats väga hea putiga. Kui Mats oleks siit hetkel poogi võtnud, siis ta oleks Kristost 2 viskiga juba maha jäänud ja seda ei oleks saanud endale lubada. Ja. Et üli kõva putt. Hoiab ilusti mängus ennast veel. Ja Mauri samamoodi ei anna teistele väga mingit võimalust, et juba vahe on järjest kasvanud ja niisugune turvaline vist 3 viset siit, kui nüüd Roland Birdi kätte saab siis. No pigem tundub selline, et 2 viimase rajaga seda 3 ära ei anna. Aga no eks kõike võib juhtuda, et ega Holsteri on täpselt siuke rada, kus metsa vahel võib igast pulli juhtuda. Just, et siin üldse tegelikult kunagi ei saa enne päris lõpuni lugeda neid lambaid, kui lõpp käes on. Täpselt nii. Ja Kristo siin ka. Täppin põhimõtteliselt siuke pullika joone äärest. Jah, kindlasti putid, mida ei saa võtta iseenesest mõistetavalt. No kindlasti. Ja väga hästi ta siit selle sisse tõstab. 2 birdit, 2 parri. Nii et suhteliselt hästi läbi tõdud ja nüüd oleme jõudnud siis eelviimasele ehk 17. rajale. Par 3, 89 meetrit pikk. Jällegi alla mäge. Saab mängida nii eestkäe kui tagantkäega. Ja jällegi siuke rada, kust ilmselt mängijad pigem tahaksid birdit võtta, kuna tegu on võrdlemisi lühikese rajaga. Aga kõik siuksed tehnilised keerukused on vaja ennem ületada, et siukest lihtsalt haiserviset siin ei pakuta, et tuleb tabada hästi kõrgus madalalt ja lisaks veel siis ka nurk õigesti. Fotograaf on ennast sinna hästi ilusti ette pannud. Ja. Kõige kvaliteetsemad fotod. Ja Roland läheb siin haiseriga. Ja jäi natuke laiaks ja tundub, et jah, par peaks olema täitsa mängitav, aga birdi on keeruline. Mauri siin eestkäega näitab siis, kuidas tema seda korvi lahendab. See on huvitav. Eestkäega midagi sinna visata ja lasta tal ise üle minna. See läheb nüüd 18. korvi alla. Põhimõtteliselt küll, jah. Mängib seda par 3 või 4. Et ilmselt Mauri tahtis, et ta natuke hakkaks rohkem veel üle minema, et ketas tegi siukse full nii-öelda flexi ära. See on huvitav, vaata Kristo läheb ka eestkäega. Aga rada ise tundub selline, et mis see suur puu seal rammivalguses on, et viska sinna peale mingisugune flat lähenemisketas ja tegelikult võiks täitsa seal olla. Ja, aga ma usun, et miks palju siin eestkäed valivad, ongi see, et seda nii-öelda käppi on mugavam tabada eestkäega, nagu Kristoga näitab, siis eestkäsi täitsa töötab, et aga pooleks see asi siin jaguneb, et 2 eestkäed, 2 tagantkäed ja vaatame, kas Mats suudab siis näidata ka tagantkäe joone ette. Ja siin on visatud ka Holar. Kristo Vallimäe viskas 17. rajal topsi, nii et tervitused. Päris vahva, et nüüd ei teagi, et huvitav, kas oli tagantkäe või eestkäega. Ma isegi pakuks, et eestkäega nii-öelda võib-olla on hole in one rohkem mängus, aga seda teab ainult Kristo ja tema puulikaaslased. Aga igal juhul väga vinge. Kindlasti hea viis, kuidas nii-öelda ringil hakata vaikselt punkti panema. Ja Mats siin ei tundu olevat väga lihtne koht, aga ilusti ketas läbi mahub ja ringi ta jõuab. Seal on see äge, see väike potsik on seal ees, et selle taha ka väga meelsasti jääda ei taha. Ja seal tegelikult ringis on ka üks suur kivi, kus taga ei ole ka üldse hea olla, et seda võin täitsa isegi omast kogemusest öelda. Ja ma arvan, et ma ei olnud ainus, kes sinna taha jäi, aga Mauri nüüd veel hoolimata sellest, et vahe juba on täitsa arvestatav, siis veelgi kasvatab seda täitsa üks pika putiga. Täiesti uskumatu jah, et sealt kuskilt valli tagant põhimõtteliselt põlveni lumesed. Ja Mauril teetigi -17, et nii-öelda keskmist nii-öelda ringiskoori mõelda, siis päris tummiselt on Mauri see nädalavahetuse esinenud. Ja ei väga hästi tehtud ja Matsil ka ilus parripääste. Nüüd vaatame, mis rolku siit välja valub. Taamal näeme ka Kristo ketast, et ikkagi väga hästi see eestkäe joon siin korvi all lõpetas, et ja Kristo saab ka veel ühe birdi suure tõenäosusega lisaks endale. Nii võib eeskätt mängida küll, jah? Nii on. Tõsta siis see birdi ja... Ongi, jällegi 2 birdit ja 2 parri.
ja jõuamegi viimasele rajale, rada number 18, par 3, meetreid 108. Pigem eestkäe haiser sinna keskele. Mingisugune asi, ta ei saa päris kohe haiserisse ära vajuda, ta peab natukene hõljuma ka ja siis sealt ümbert ilusti tulema ja kuidagi võiks ta sinna korvi lähistele kukkuda. Et ma eeldan, et enamus mängijaid siit läheb ikkagi eestkäega, aga nagu tänane puul meile näitanud on siin, siis võib igast veidraid asju tii pealt välja võluda. Ma arvan, et siin võib suure tõenäosusega kogu puul eestkäe valib, et siin tagantkätt ei ole väga tihti näha. No loogiline oleks jah, selles suhtes. Ja Mauri madal, aga kas lumi annab väikse skipi? Ja väga ilusti. Väga hästi tehtud Mauril. 6 meetrit puttida ja tundub, et ikkagi vahe teistega on nagu väga kindel, et saab kergendatult hingata, et siin metsa vahel kuskil müramiseks enam viimasel ei lähe. Ja isegi kui läheks, siis ei oleks vist väga hullu. Siis paar viset võiks ta endal täitsa lubada. Vaatame nüüd Kristo. See tundub väga hea liin. Ja väga hästi leidis oma stabiilsuse lõpus see ketas ja lõpetab seal mingisugune 5 meetri peal umbes. Ja nüüd korvi taga on ka jällegi relief, siis nii-öelda area, mis varasemalt on OB-na mänginud. Nüüd mängijad ei pea enam karistuse pärast kartma, kui taha pikaks sinna kraavi vette viskad, et vaatame, kas see ala meil ka mängu tuleb, loodetavasti mitte. Aga siin rajal praegu ilmselt see lume nii-öelda olemasolu täitsa aitab mängijaid, et see väike skip sinna korvi poole tänu lumele on pigem ainult tervitatav. Ja kindlasti, et Rolandil jäi natukene see laiaks, aga ma ise loodan, et midagi sealt ikkagi teha annab. Ja Mats ka väike eestkäe põks. Võiks nüüd mööda tulla. Ja tuli ja tuli ja ronib ja kuskil üle mägede ja orgudede see ketas siin ronis, aga noh, keeruline putt, et siin ma ei tea, kas puhast joont on Matsile pakutakse seal või mitte, aga kuskil vaatame. taeva poole ta vaatab seal. Ega seal vist tõesti ei ole väga mujale vaadata, et seal all on oksi suht palju ja vasakul see Annuka need Anhaiseri putt ei ole ka just kõige lihtsam, et üsna tugev Anhaiser tuleb peale panna. Lihtsalt liiga seal natuke sees oli, et seda Anhaiserit visata ja sellega ta natuke seal eksib ka, et Roland pikk võimalus veel pördiga lõpetada see ring, natukene jääb madalaks, aga täiesti tsentris ikkagi, et väga hea ring Roland. Aga siiski hea Roland ka täitsa hea, et 6 alla, kui ma ei eksi, peaks olema see ringi skoor tal. Ja kui Mats siit nüüd ära vormistaks, siis saaks kindlasti lugeda pigem hea maiguga lõpp, et vaatame. Kõik asjad käis läbi. Kõik rauad kolistusega. Nii nüüd tuleb, kas on siis võiduputt ja Mauri saab lõpetada pördiga või see tähendab seda, et mis see tähendab siis, et põhimõtteliselt, et Mauri mängis, kui ta selle nüüd ära paneb, siis on 9 alla. Ja, mis on väga muljetav. Ja oi, kui ilusti lõpetab. Ja. Õnne soovid ka Maurile, et esimene karikasarja etapp ja suurem võistlus Eesti pinnal siis kohe päris veenvalt võiduga alustatud. Ja ikkagi uute ketastega ka selles suhtes. MVP brändiga ta ju mängima hakkas. Et palju õnne, Mauri. Siit veel on selgumas. Kristal ka minu arust, kui ma õigesti mäletan, tegelikult väga oluline putt see on, et kas äkki Hannes Kurniga ta seal kohti jagas ja see putt oli siin väga otsustav siis kohtade valikul. Nii oli jah, et Kristole 3. koht samamoodi palju õnne, väga hästi tehtud. Ja täpselt nii oligi, et Kristo tänu viimase rajapördile siis siit endale 3. koha Hannes eest ära võttis. Ja Rolku teine, palju õnne ka Rolkule, et väga lahe ring oli. Ja, et ikkagi päris head nii-öelda taset siin näha ja siin ka top 10 siis, et meie puhul siis Mauri Vilman -18, Roland Kõur, Kristo Roik, Hannes Kurn, Martin Meister, Kaspar Kukk, Ville Kivisilla, Kristjan Sirge, Mats-Erik Tõhk ja Rasmus Metsamaa siis top 10-sse meil mahtusid see aasta. Ja, et tõsiselt vägev lahing oli siin, Mauri natuke rebis eest ära, aga teised olid seal ikkagi püsisid kannul, et väga keegi ära ei vajunud, ülihea meel, et kõik lõpetasid ikkagi seal esikümnes. Ja üldiselt ka ikka päris kõrged skoorid, et arvestades Holstra on ikkagi Eestis tuntud kui siuke keeruline ja raske rada, aga nii-öelda kahekohalisi miinuseid siin tehti päris mitu tükki.
just, ja täname kõiki vaatajaid. Pange kindlasti like ja subscribe. Meie olime Saarepuu Mõts duo ja olge mõnusad. Tšau! Nägemist!